Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Yie oix naaiv meih, meih sienx kaux Ziouv Yesu fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Oix zuqc kaux Ziouv Yesu cingx duqv siang ziangh maengc. Oix zuqc kaux ninh nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih nyei lingh wuonh bun Ziouv Yesu nzauh mi'aqv fai? Meih nyei hnyouv nzauh duqv cing-nzengc nyei fai? Ih zanc meih bungx hnyouv Ziouv, Ziouv Yesu nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Meih hnoi-hnoi caux Ziouv Yesu yangh jauv nyei fai? Gan Yesu mingh tin-dorngh nyei weic fai? Meih gunv kaux Yesu butv nziaamv tengx meih teix zuiz. Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Yesu zoih daaih ziangh hoc meih hnyouv cing-nzengc fai? Caux Yesu biaux duqv ndutv domh hei sic. Meih nyei lingh wuonh benx ziangh mingh tin-dorngh nyei fai? Gunv kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Oix zuqc guangc nzengc loz-hnoi meih yangh mienh nyei leiz. Gunv kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Longc Ziouv Yesu hingh jiex daaih nangh daaih nyei qaqv, gunv longc Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Ziouv Yesu, maiv hatc maaz, nzauh meih hnyouv guangc liuz zuiz duqv cing-nzengc. Meih nyei lingh wuonh cing-nzengc baeqc hnangv sorng nyei fai? Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzauh duqv cing. Weic zuiz a'poic nyei mienh ganh sienx Yesu yiem naaiv zuoqc maengc. Ninh oix njoux meih bun meih baengh orn, zien oix meih daaih sienx ninh. Gan daaih sienx ninh, gan daaih sienx ninh, ih zanc gan daaih sienx. njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Yesu yiem ziepc nzaangc jaa-dingh daaih, duqv nziaamv tengx meih zuoqc jaax. Njoux en taux daaih maiv dungx zuov lauh, zien oix meih daaih sienx ninh. Gaanv daaih sienx ninh, gaanv daaih sienx ninh, ih zanc gaanv daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Yesu koi nqoi tin-dorngh nyei gaengh bun zuiz-mienh haih bieqc mingh. Kungx maaih ninh hnangv haih njoux zuiz-mienh, zien oix meih daaih sienx ninh. Gaanv daaih sienx ninh, gaanv daaih sienx ninh, ih zanc gaanv daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Maaih lauh guaix seix nyei ziangh hoc taux, meih oix mingh haaix norm dorngx? Maaih sienx nyei mienh oix ndortv deic nyuoqc, sienx ninh nyei faaux tin-dorngh. Gaanv daaih sienx ninh, gaanv daaih sienx ninh, ih zanc gaanv daaih sienx. Ninh haih njoux meih, ninh haih njoux meih, ih zanc oix njoux meih. Ziouv se njang-laangc nyei Ziouv Tin-Hungh, puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih nyei Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv goux jienv mbuo yietc zungv zeiv naamh nyouz ih hnoi baengh orn nyei duqv nzuonx taux naaiv daaih juangc jienv naaiv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh haic Ziouv dorh yie mbuo jauv, dorh yie mbuo ziangh maengc, yaac dorh yie mbuo lingh wuonh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi yie mbuo ih naaiv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv puix bun yie mbuo puix duqv ceng, puix duqv taaih nyei Ziouv, weic zuqc Ziouv za'gengh puix duqv maanc mienh ceng. Tov Ziouv bun lungh ndiev mienh, fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc ga'naaiv, yietc nyungc maaih nyungc nyei qiex, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei waac ceng Ziouv oc. Weic zuqc Ziouv za'gengh puix duqv ceng, weic zuqc Ziouv zeix maanc muotc cuotv daaih. Ziouv se zoux maanc muotc nyei gorn, yaac zoux maanc muotc nyei hungh. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Yaac tov Ziouv tengx jienv Ziouv nyei bou, bun ninh maaih qaqv nyei zunh doz dorh yie mbuo jiu, yie mbuo lingh wuonh, dorh yie mbuo sienx fim haih henv yiem faaux, haih henv faaux yiem Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv fu-sux Ziouv oc. Norm-norm jiu-baang yietc zungv fih hnangv nyei. Tov Ziouv tengx jienv yie mbuo ih hnoi yietc zungv gunv mienh jiu-baang, janx jiu-baang yietc zungv juangc jienv fu-sux Ziouv, weic zuqc Ziouv nduqc dauh hnangv yietc liuz ziangh jienv gunv baamh mienh yietc doic jiex yietc doic, mv baac Ziouv yietc liuz ziangh jienv mv goiv yienc, Ziouv liuz zoux yie mbuo hungh. Laengz zingh haic Ziouv oc. Ziouv zanc yie mbuo naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu mbuox. Aamen. Ging-Sou njaaux taux fongc horc, haaix dauh zuangx zoqc ziouc siou duqv zoqc. Meih siou jaaix yiem haaix, meih hnyouv yiem wuov. Haaix dauh zuangx camv ziouc siou duqv camv. Mouz laanh oix zuqc bun Ziouv ganh hnyouv dingc, bun yaac oix zuqc buangh hnyouv maaih korv-fiqv. Tin-Hungh hnamv nyei se nqoi ei nyei fongc horc. Tin-Hungh ziouc ceix en ceix fuqv bun mbuo. Gorx-youz, Tin-Hungh hnamv mbuo. Yie tov meih zorqv ganh bun Tin-Hungh, hnangv ziex nyeic ga'naaiv fongc horc bun Ziouv, maaih maengc cing-nzengc benx zaangc Tin-Hungh. Oix zuqc bun Ziouv goiv yienx mbuo nyei hnyouv, fongc horc weic zieqc duqv Ziouv nyei en zingh, fongc horc weic biux mengh gorngv Yesu zoux Ziouv, fongc horc weic benx buoqc zaangc ceng Tin-Hungh. Ih hnoi nyei hoc-dauh, norm hoc-dauh naaiv jienv bun taux mbuo mouz laanh sienx Tin-Hungh nyei mienh, zuqc mbuo nyei deic-bung naaic, mbuo buatc zunc jienv ziex nyungc waaic jauv mingh. Liuz camv nyei jiu-baang oc, mbuo haiz taux jiu-baang mienh ninh mbuo yaac mv njaaux taux naaiv jauv. Sienx Tin-Hungh mienh ninh mbuo mv oix gorngv taux norm hoc-dauh. Mv baac ih hnoi nyei hoc-dauh yie gorngv taux Janx nyei waac gorngv sin separate, zuiz nqaeqv jienv. Sin separate, zuiz nqaeqv jienv oc. Zorngv mbuo maaih Ging-Sou nor koi mingh wuov I^saa^yaa Sou 59 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc. Isaiah chapter 59, verse 1 to 2. Mienh nyei Ging-Sou yiem wuov 1073 wuov minc. Zorngv mbuo koi jienv oc, 1073 wuov minc, mbuo koi jienv liuz mbuo mangc jienv yie doqc oc. I^saa^yaa Sou 59 zaang da'yietv yiemc taux da'nyeic yiemc oc. Naaiv Tin-Hungh nyei douc waac mienh I^saa^yaa gorngv oc, mbuox taux I^saa^laa^en Mienh. Ninh nyei context hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo nyei nzuih, ninh mbuo buoz zoux nyei zuiz, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei zuiz oc, bun ninh mbuo nqaeqv jienv, bun ninh mbuo caux Tin-Hungh. I^saa^yaa ninh hnangv nor gorngv mbuox taux I^saa^laa^en Mienh oc, 59 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'nyeic yiemc, Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Mangc maah! Mbuox yietc zungv baeqc fingx mienh, Mangc maah! Ziouv nyei buoz maiv zeiz nangv, maiv haih njoux meih mbuo. Ninh nyei m'normh yaac maiv zeiz ndung, maiv haih muangx meih mbuo. Mv baac meih mbuo nyei zuiz bun meih mbuo caux meih mbuo nyei Tin-Hungh nqaeqv jienv. Meih mbuo nyei nzuih torngv ninh nyei hmien, bun ninh maiv mangc meih mbuo yaac maiv muangx meih mbuo. Mbuo buatc oc, mienv nduov mienh fai yuoqc mienh oc, baamz zuiz se hnangv hieh juv mbiec nzuqc nor. Naaiv yietc norm fangx yie bun mbuo mangc taux naaiv oc, benx mbuo gorngv taux jiez gorn nyei waac. Zinh ndaangc naaic maaih yietc guanh janx ninh mbuo heuc Eskimo. Eskimo mv guanh janx naaiv ninh mbuo yiem sorng nyei janx oc, yiem sorng hlo daaih ninh mbuo biauv ninh mbuo longc sorng zoux daaih nyei mienh. Mv guanh janx naaiv ninh mbuo daix hieh juv naaic ninh mbuo hnangv nor zoux. Ninh mbuo daix hieh juv oc, ninh mbuo zorqv nziaamv daaih, zorqv nziaamv ndau saeng-kuv nziaamv daaih oc, liuz zorqv nzuqc daaih maaih i maengx laaix nzuqc daaih ziemx jienv nziaamv. Liuz zorqv naaic nziaamv daaih liuz freeze mingh zoux bun ngaengc mingh oc, zoux nziaamv ngaengc yiem wuov nzuqc mingh. Liuz an jienv sorng benx ngaengc mingh oc. Liuz wuov nzunc hnoi buatc naaic sorng ngaengc yiem wuov nziaamv mi'aqv. Liuz ninh mbuo aengx nzopv nzunc nzunc nzuqc bieqc nziaamv mingh, aengx bun siang-nziaamv guoqv jienv zung deix nzuqc, aengx guoqv jienv deix nziaamv oc. Liuz ninh mbuo aengx guoqv jienv camv nzunc nyei, camv nzuonx nyei zoux. Zoux gorn naaic nziaamv guoqv buangv nzengc zung nzuqc mi'aqv. Liuz wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo guoqv jienv liuz ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo guoqv gaux mi'aqv oc. Liuz ninh mbuo zorqv zung nzuqc daaih guangc jienv wuov sorng, guangc jienv wuov lomc, guangc jienv wuov sorng ga'hlen. Liuz wuov nzunc hnoi naaic biopv jienv wuov sorng oc, liuz hieh juv naaic ninh mbuo haiz nziaaux. Hieh juv haiz nziaaux ziouc ninh mbuo ziouc hungx jienv naaic mingh. Hungx jienv mingh oc, liuz ninh mbuo wuov nzunc hnoi ninh mbuo buatc nyei naaic daaih ninh mbuo cuotv daaih oc, liuz nor ninh mbuo jiez gorn mbiec naaic nziaamv. Jiez gorn mbiec deix nziaamv naaic benx zien nziaamv oc. Mbiec naaic haiz kuv nyei weic zuqc nziaamv ngaengc yiem wuov nzuqc daaih. Ninh mbuo jaa mbiec jienv mingh, jaa mbiec jienv mingh, haiz nziaamv jaa kuv jienv mingh. Mv baac ninh mbuo jaa mbiec jienv mingh, jaa mbiec jienv mingh weic zuqc naaic nzuqc yaac ngaengc, deix nziaamv yaac benx sorng mingh, jaa mbiec jienv mingh, ninh mbuo mbiec yaac jaa namx jienv mingh. Liuz ninh mbuo jaa mbiec jienv deix mingh oc, mbiec mbiec jienv mingh, jiez gorn mbiec jienv mingh liuz, dongh nziaamv, dongh wuov zaeng nyei mienh nyei nziaamv deix naaic yiem wuov nzuqc naaic mbiec gorn mbiec nzengc mi'aqv, mbiec taux wuov nzuqc mi'aqv. Mv baac weic zuqc mbiec naaic ninh ngaengc daaih weic mbiec lauh daaih. Liuz mbiec ngaengc mingh jaa mbiec haiz maaih nziaamv jaa camv. Liuz ninh mbuo haiz jaa kuv, yaac haiz jaa haih yuoqc ninh mbuo. Mv deix nziaamv naaiv zoux bun ninh mbuo gengh haih oix haic, ngorc haic, weic zuqc ninh mbuo ngorc nziaamv daaih oc. Liuz jaa mbiec haiz duqv nziaamv gauh camv, weic zuqc ninh mbuo mbiec aengx jaa ngaengc jienv mingh, liuz ziouc haiz jaa duqv nziaamv camv, jaa nziaamv camv jienv mingh. Mbiec gau hnangv nor, ninh mbuo mbiec, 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 mbiec gau, mbiec taux wuov nzuqc, ninh mbuo mbiec ganh nqaatv zuqc nzuqc. Liuz mbiec zuqc ninh mbuo ganh nziaamv, ninh mbuo corc haih mbiec jienv mingh. Mbiec gau nziaamv cuotv gau, mbiec jienv mingh, mv baac mv dingh, weic zuqc jaa nziaamv cuotv haih jaa longx, mbiec gau zuov taux ninh mbuo daic. Nziaamv cuotv gau ninh mbuo za'gengh daic wuov mi'aqv, king wuov mi'aqv. Eskimo Janx, yiem sorng nyei Janx naaic, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo hnangv nor zoux hoic hieh juv. Mienv naaic fih hnangv nyei oc. Mienv bun mbuo naaic dorh ga'naaiv daaih seix mbuo naaic da'hnangv Eskimo Janx zorqv nziaamv daaih guoqv jienv wuov nzuqc laic nyei nzuqc, an jienv wuov sorng bun hieh juv daaih mbiec. Jiez gorn mbiec deix naaic zien nziaamv seix deix mueiz haiz longx nyei oc. Ndaangc naaic hiuv duqv gorngv mbuo nyei mbiec haiz longx nyei. Maaih ziex nyungc dongh mienv dorh daaih oc, zorqv nzuqc laic daaih, i maengx nzuqc laic daaih, zorqv nziaamv daaih an jienv nduov mbuo mbiec. Maaih ziex dauh mienh maaih ziex nyungc mbiec dongh hanc, dongh yuoqc oix dongh mbiec nyei jauv. Zorngv mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mbiec mbiec, mbuo seix deix mueiz, seix deix nor zoux doqc nor, mbuo mv haih aqv. Mbuo jaa oix jienv mingh weic zuqc hnangv hieh juv nor jaa mbiec, jaa ngorc nziaamv, jaa mbiec haiz jaa oix. Liuz jiez gorn hanc camv jienv mingh, liuz wuov nzunc hnoi hnangv haaix nor, hnangv hieh juv nor zoux gau zuqc daic. Ging-Sou ninh gorngv zuiz bun mienh zuqc daic. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, mbuo mv zuqc cai taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mv zuqc cai taux gorngv sienx liuz Tin-Hungh nyei mienh yaac zoux zuiz nyei. Mbuo mv sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh oc, mbuo daaih zoux jienv zuiz mingh. Sienx liuz Tin-Hungh mienh mbuo yaac zoux zuiz nyei, weic zuqc yiem naaiv siang-ngaengc waac naaiv Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo gorngv mbuo mv maaih zuiz, naaiv se nduov ganh hnangv, zien leiz yiem mbuo nyei hnyouv. Jienv nyei oc, mv baac se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh ninh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Maaih leiz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo yaac maaih qangx maaih ziangh hoc zoux zuiz nyei. Maaih ziangh hoc zuqc ga'naaiv nduov nyei oc. Maaih ziangh hoc mbuo ngorc taux haaix nyungc nziaamv haiz hnangv nzuqc yiem jienv nziaamv, hnangv nziaamv jienv nzuqc nor, bun hieh juv haiz taux siau, nziau haiz oix gorngv fungc aqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv m'daaih dongh wuov dauh fiev Ging-Sou nyei mienh fiev ninh gorngv haaix dauh gorngv ninh mv maaih zuiz, wuov dauh nduov ninh ganh hnangv zien leiz yiem ninh oc. Yo^han fiev naaic daaih. Mv baac se gorngv mbuo mangc jienv njiec deix ndaauv deix nor ninh gorngv oc, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh se gorngv mbuo gorngv mbuo caux Tin-Hungh maaih jiu tong nor, mbuo mv zeiz yiem hmuangx nyei dorngx. Mv baac se gorngv mbuo zoux jienv zuiz mingh nor, mbuo naaic yiem hmuangx nyei dorngx. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh. Ninh gorngv taux mbuo, haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh, wuov dauh mv baamz jienv zuiz mingh, weic zuqc haaix nyungc wuov dauh duqv buatc jiex Tin-Hungh. Mv baac baamz jienv zuiz mingh nyei mienh aeqv, mv duqv buatc jiex Tin-Hungh. Da'yietv Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc. M'daaih yiem wuov buonv sou oc, ninh porv mengh bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mbuo sienx Tin-Hungh mienh maaih ziangh hoc mbuo ndorpc nyei lorqc, maaih ziangh hoc mbuo zoux dorngc nyei. Mv baac mbuo mv haih baamz jienv zuiz mingh yiem mbuo nyei maengc naaic, zanc-zanc zoux jienv wuov nyungc zuiz mingh yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc naaic aengx taux gorngv mbuo mienv zoux mbuo nyei ziouv fai mbuo zoux ninh nyei nouh, weic zuqc zuiz nyei, mbuo zoux zuiz nyei nouh. Zorqv mbuo zoux ziouv nyei nouh naaic, mbuo mv haih haaix nor zoux jienv waaic jienv mingh. Weic naaiv oc, ninh gorngv se gorngv haaix dauh baamz zuiz, wuov dauh naaic haih tengx Zaangc Diex tov nyei. Mv baac se gorngv mbuo tov liuz mbuo duqv guangc liuz nor, mbuo zuqc gengh yienc yiem mbuo nyei maengc naaic. Naaiv jienv nyei gorngv taux mbuo, mbuo mangc taux naaic oc. Ih jaax yiem naaiv mbuo naaiv baamh mienh oc, ih jaax yiem mbuo lungh ndiev, ih jaax yiem naaiv lungh ndiev fai yiem mbuo nyei deic-bung fai yiem mbuo gitv naaic, mbuo mangc haaix ndau, mbuo muangx haaix ndau baac mbuo mv haiz mienh gorngv taux zuiz. Mbuo mv haiz mienh gorngv taux zuiz yaac mv oix gorngv taux mbuo, mbuo gorngv mbuo laaix benx zuiz-mienh. Haiz mienh gorngv mbuo haaix dauh longx nyei mienh hnangv, mienh longx mienh. Mv maaih haaix dauh gorngv yie naaic benx zuiz-mienh. Yie naaic zoux zuiz yiem yie maengc, yie naaic maaih zuiz fiem-fingx. Mienh naaic mv oix gorngv taux naaic. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo mouz laanh benx zuiz-mienh. Zuiz naaic se doix-dekc taux Tin-Hungh nyei leiz, doix-dekc taux Tin-Hungh. Zuiz naaic bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv. Hnangv jiex gorngv nor, nqaeqv jienv mv maaih jiu tong. Zoux daan mv daan gorngv zuiz naaic bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv hnangv. Zuiz yaac bun mbuo caux mienh nqaeqv jienv mv maaih jiu tong. Zuiz mv daan hnangv, zuiz naaic hoic mbuo ganh nyei maengc, hoic yiem ga'hlen nyei maengc, hoic nyungc-nyungc ziex doic. Ging-Sou ninh gorngv yiem Cuotv I^yipv Sou 20 zaang ninh gorngv zuiz naaic haih hoic taux buo biei doic mienh. Mbuo zoux nyei zuiz naaic hnangv nor. Yesu Giduc naaic ninh daaih njoux mbuo leih ndutv zuiz, bun mbuo haih leih ndutv zuiz, bun mbuo haih daaih lorz Tin-Hungh. Yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc lorqc, zorqv mbuo mangc longx nor maaih biei nzangh zuiz nyei jauv. Biei nzangh fai biei nyungc zuiz. Da'yietv nyungc naaic, biei nzangh mienh zoux nyei zuiz naaic hnangv nor. Zorqv mbuo zunv zunv nor, maaih ziex nyungc lorqc, mv baac pou-tong nyei, zorqv mbuo zunv zunv naaic maaih biei nzangh fai biei nyungc. Da'yietv nyungc naaic, mienh baac baac doix-dekc taux Tin-Hungh nyei leiz nyei zuiz. Doix-dekc fai baac baac zoux Tin-Hungh, doix-dekc Tin-Hungh waac zoux nyei zuiz oc. Mv nyungc naaiv ninh mbuo hiuv duqv nyei, mv baac ninh mbuo baac baac zoux. Yiem hnyouv naaic ninh hnamv jienv oix doix-dekc taux Tin-Hungh nyei lingc, Tin-Hungh nyei leiz. Mbuo mangc taux maaih ziex dauh ziex nyungc zuiz naaic yiem mbuo maengc naaic, mv zeiz gorngv mbuo goiv ziepc zoux zuqc. Mbuo yiem hnyouv hnamv ndaangc, mbuo hnamv longx mi'aqv, mbuo se daaih zoux. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zoux nyungc zuiz naaic mv lauh, mbuo sorng mbuo zuqc fai dorngc fai zorqv duqv fai nor, dongh nyungc nyei consequence, dongh nyungc nyei dingc. Mv baac mbuo hnamv longx liuz aqv, mbuo hiuv duqv dingc mi'aqv, liuz mbuo funx liuz ninh jaax-zinh nor, mbuo se daaih zoux. Da'yietv nyungc zuiz naaic hnangv nor, doix-dekc fai baac baac zoux zuiz, baac baac doix-dekc taux Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic nyungc zuiz oc, hiuv duqv ganh zoux nyei dorngc nyei, hiuv duqv ganh zoux nyei dorngc Tin-Hungh nyei lingc nyei oc. Mv baac haaix nyungc oc, ninh mbuo mv zeiz gorngv baac baac nyei zoux. Hiuv duqv nyei naaic lingc naaic hnangv nor nyei, mv baac deix baav naaic ninh mbuo mv duqv hoqc taux naaic yiem ninh mbuo nyei maengc oc. Mv maaih haaix dauh gorngv jiex mbuox ninh mbuo gorngv naaic dorngc Tin-Hungh nyei waac. Deix baav ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei, mv baac ninh mbuo mv ei Tin-Hungh nyei waac hoqc fai mv maaih mienh njaaux taux ninh mbuo fai nor, ninh mbuo zoux guenx buatc mienh zoux ninh mbuo zuqc jienv zoux. Nyungc ga'naaiv naaic mbuo buatc nyei oc, ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo oix baac baac zoux, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor zoux taux liuz zoux dorngc. Liuz mv baac sorng maaih dauh mienh mbuox ninh mbuo gorngv naaic dorngc Tin-Hungh nyei nor, ninh mbuo gengh liemh zeih yienc mi'aqv. Ninh mbuo mv zuov taux mienh zuqc jaiv sin, mv zuqc zuov taux mienh gorngv mbuox ninh mbuo zuqc hnangv nor zoux, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv naaic dorngc nyei. Mv baac mbuo buatc mv daan hnangv, aengx maaih nyungc oc, hiuv duqv oix zuqc zoux nyei, mv zoux yaac benx zuiz. Mv nyungc naaiv jienv oc, Tin-Hungh nyei waac gorngv jienv heuc mbuo zuqc zoux. Mbuo mv zoux naaic, Ging-Sou gorngv haaix dauh hiuv duqv haaix nyungc zuqc nyei mv zoux benx zuiz. Mbuo mienh camv nyei, mbuo hiuv duqv haaix nyungc zuqc nyei, mv baac mbuo mv oix zoux, weic zuqc mbuo mv oix mun mienh hnyouv fai mv oix zoux haaix nyungc liuz nor, naaic yaac benx zuiz. Weic zuqc haaix nyungc? Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, hiuv duqv zuqc nyei mv zoux. Nyungc zeiv naaiv mbuo buatc nyei oc, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo hiuv duqv zuqc nyei, mv baac mbuo mv oix zoux ei. Maaih ziex nyungc hungh jaa nyei lingc, hungh jaa leiz, niouv cie jauv, maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaiv maaih nyei. Mbuo hiuv duqv horpc zuqc zuqc nyei, mv baac mbuo mv oix ei. Mv baac nqa'haav laai nyei oc, baac baac maiv zoux oix zuqc zoux nyei. Baac baac mv zoux dongh oix zuqc zoux nyei oc. Maaih nyungc naaic mbuo hiuv duqv oix zuqc zoux nyei, mv zoux yaac benx zuiz. Mv baac dongh baac baac mv zoux dongh oix zuqc zoux nyei oc. Nyungc zeiv naaic mbuo horpc zuqc oc, yiem mbuo maengc naaiv horpc zuqc fu-sux Tin-Hungh, mbuo mv fu-sux Tin-Hungh. Horpc zuqc fongc horc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh bun Tin-Hungh, mbuo mv zoux hnangv nor. Horpc zuqc mbuo mingh mbuox mienh taux kuv fienx oc, mbuo buatc mienh guen mv goux nyei, mbuo mv gunv taux mienh nyei lingh wuonh nyei jauv. Naaiv naaic mbuo mv haih nyei, mbuo zoux nyei naaic doix-dekc taux mbuo sienx nyei jauv deix zungv naaic. Zuiz naaic maaih naaiv mbuo zunv zunv naaiv mbuo mangc taux daaih dongh deix biei nyungc hnangv. Hnangv nor mbuo gorngv taux zuiz naaic, yie ndau jiez gorn daaih mbuo buatc baamh mienh naaic mbuo zoux zuiz liuz naaic mbuo oix pienx bun mienh. Weic zuqc daauh doix mienh mbuo zoux zuiz liuz mbuo pienx bun mienh oc. M'jangc dorn zoux zuiz liuz gorngv, Ov, Tin-Hungh aac, ninh mbuo zorqv guaix Tin-Hungh. Tin-Hungh aac, naaiv laaix meih zeix wuov dauh sieqv dorn daaih. Wuov dauh sieqv dorn gorngv, laaix naaiv wuov mienv nduov yie. Doic jiex zeix doic naaic mbuo zoux zuiz naaic mbuo oix pienx bun mienh. Zuiz nyei gorn naaic mv zeiz yiem Tin-Hungh daaih oc. Yaagorpc Sou da'1 zaang 13 yiemc gorngv mengh nyei. Zuiz nyei gorn naaic yiem baamh mienh cuotv daaih oc. Baamh mienh nyei haaix nyungc nor, ninh mbuo hnyouv hanc. Ninh mbuo hnyouv hanc ziouc yuoqc ninh mbuo baamz zuiz. Wuov zuqc hnoi mbuo buatc oc, zuiz bieqc baamh gen naaic hnangv nor. Weic zuqc wuov dauh doix mienh ninh mbuo hnyouv hanc, ninh mbuo m'zing buatc biouv, ninh mbuo hnyouv oix maaih cong-mengh, oix guai, liuz ninh mbuo hanc zoux, liuz ninh mbuo ziouc longc buoz zorqv daaih zoux. Zuiz naaic nzunc nzunc hnangv nor. Mbuo nyei m'zing buatc liuz, mbuo nyei hnyouv oix liuz oc, mbuo longc buoz zoux, longc zaux zoux. Naaic hnangv nor, Yaagorpc Sou naaic gorngv duqv mengh nyei hnangv nor. Yaagorpc Sou da'1 zaang 14 yiemc taux 15 yiemc gorngv, mv baac mienh zuqc nduov se laaix ganh nyei hnyouv hanc ziouc yuoqc ganh mingh baamz zuiz. Nzunc nzunc hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo buatc nyei oc, zuiz jaax-zinh bun mienh zuqc daic. Mbuo juangc jienv mangc cing nyei oc, gorngv taux mbuo, yie njaaux jiex nzunc nyei gorngv taux zuiz nyei jauv oc. Mv baac yie oix gorngv cing nyei bun mbuo taux zuiz naaic hnangv haaix nor, ih hnoi mbuo hoqc nyei naaic, zuiz hnangv haaix nor nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh, hnangv haaix nor nqaeqv mbuo caux mienh. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux I^saa^yaa ninh gorngv zuiz naaic se hnangv yietc domh mbaengx oc. Domh mbaengx naaic mbuo mienh mv nangc buatc jiex. Mbuo haaix dauh mingh jiex Grand Canyon nyei fai oc? Zorqv mbuo mingh jiex Grand Canyon, domh mbaengx, Janx-Meigaa waac gorngv heuc domh mbaengx nor. Norm domh mbaengx naaic mbuo yiem mv bung mbaengx, mbuo souv jienv mangc taux bung mbaengx ga'ndiev naaic mbuo mangc mv jiemc oc. Liuz wuov zuqc hnoi naaic mbuo bun mbuo mangc taux naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mv nyungc mbaengx naaic, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mangc daaih mbuo hnangv naaiv yiem norm mbong, hnangv naaiv jiex hnangv norm mbong, mbuo gorngv, O, yie zuqc lorz ndie daaih dinh fai? Meih dinh ndongc haaix lauh mv haih dinh, dinh duqv haih jiex haaix bung oc. Nyungc-nyungc haih jiex naaic, kungx oix zuqc maaih diuh jouh ndaauv nyei zoux daaih jiex hnangv. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv nor, zuiz naaic nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh. Nduqc nyungc naaic mbuo haih jiex mv bung, zuiz naaic nqaeqv jienv bun mbuo mv haih mingh tin-dorngh oc. Nduqc nyungc naaic mbuo haih mingh tin-dorngh naaic weic zuqc Yesu zoux mbuo nyei jouh. Yesu nyei ziepc nzaangc jaax zoux jouh nqaeqv jienv i maengx, zoux jienv i maengx nyei domh mbaengx, bun mbuo haih jiex hnangv oc. Wuov zuqc hnoi haih jiex daaih hnangv nor liuz nor, wuov zuqc hnoi naaic se daaih bun mbuo haih jiex duqv taux m'bung. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Zuiz naaic hnangv nor, zuiz naaic benx norm domh mbaengx nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh naaic mv haih maaih jiu tong. Mv baac Yesu oc, ninh benx jouh benx jauv daaih bun mbuo haih mingh taux Zaangc Diex wuov. Weic naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux sienx Tin-Hungh mienh, sienx liuz Tin-Hungh mbuo maaih ziangh hoc oc, haih bun ga'naaiv nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh. Zorqv zuiz nqaeqv mbuo caux mienh naaic, mv zuqc gorngv taux mbuo, mbuo hiuv duqv nyei. Yiem mbuo ganh nyei maengc, yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic nyei maengc, yiem mbuo ganh laangz zong nyei maengc, mbuo mangc duqv cing, mangc duqv buatc, mangc duqv nqaengc gorx, zuiz naaic nqaeqv jienv deix naaiv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux i nyungc ih hnoi. Da'yietv nyungc oc, sin separates us from God. Zuiz nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh. Weic haaix nyungc oc? Tin-Hungh se cing-nzengc, dunh yunh, longx haic. Ninh bun lingc zeix mbuo daaih gorngv taux gorngv mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mbuo zoux naaic mbuo mienh nyei waac heuc zuiz oc. Zuiz naaic dorngc Tin-Hungh nyei lingc, dorngc Tin-Hungh nyei leiz, zoux daaih doix-dekc taux Tin-Hungh heuc mbuo oix mbuo zoux nyei. Zoux nyei zuiz naaic nqaeqv jienv bun mbuo caux Tin-Hungh. Zuiz jaax-zinh naaic mbuo hiuv duqv zuqc daic oc. Lomaa Sou da'6 zaang 23 yiemc gorngv taux gorngv zuiz zoux bun mbuo baamh mienh caux Tin-Hungh naaic mv maaih jiu tong. Mbuo buatc nyei dauh doix mienh da'yietv jiex dauh zoux daaih bun mbuo mangc fangx oc, Aa^ndam oc. Aa^ndam caux Tin-Hungh naaic jiez gorn naaic yiem wuov huingx oc. Ging-Sou ninh gorngv yiem wuov huingx muonz-muonz jiu tong. Jiu tong gorngv waac yiem wuov huingx. Mv baac dongh ninh mbuo yietv zoux zuiz daaih nyei ziangh hoc hnangv, ninh mbuo zuqc mingh bingx Tin-Hungh, ninh mbuo leih go Tin-Hungh, ninh mbuo mv maaih jiu tong Tin-Hungh. Liuz Tin-Hungh dingc ninh mbuo zuiz, ninh mbuo zuqc cuotv wuov huingx, zuqc mingh leih go Tin-Hungh. Zuiz zoux bun mbuo baamh mienh caux Tin-Hungh naaic mv maaih jiu tong. Aa^ndam nyei maengc naaic bun mbuo mangc duqv cing nyei oc. Gorngv taux zuiz naaic mv daan gorngv bun mbuo zuqc daic hnangv oc. Ninh mbuo zuqc daic ninh mbuo nyei sin, ninh mbuo yaac zuqc leih Tin-Hungh. Daic yiem lingh wuonh naaic leih Tin-Hungh yietc liuz. Aa^ndam nyei maengc bun mbuo hnangv nor, zuiz zoux bun mbuo oix zuqc bingx, oix zuqc nyaiv. Weic naaiv nor mbuo buatc nyei, yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo buatc mbuo zoux nyei sic hnangv nor. Yiem ndau naaic mbuo zoux nyei sic naaic se gorngv mbuo mienh mv buatc mbuo oc. Mv baac liemh zeih mienh yietv cuotv daaih nor, mbuo zoux nyei sic naaic zuqc naaic mbuo mv zuqc gamh nziex oc. Maaih deix mienh naaic ninh mbuo zoux zuiz mienh naaic, mbuo yietv buangh zuqc ninh mbuo nor, buatc ninh mbuo m'zing daaih hu hu haa, zoux haaix nyungc zoux mv en, zoux haaix nyungc zoux mv mengh baeqc nyei oc. Weic zuqc ninh mbuo zoux naaic hiuv duqv mv horpc zuqc zoux nyei. M'dangv mbuo buatc mbuo nyei fu'jueiv nor, mbuo nyei fu'jueiv naaic zorqv ninh mbuo horpc zuqc zoux nor, ninh mbuo hnangv nor, ninh gorngv maaih dauh mienh nor, ninh maa oc, ninh gorngv ninh auv gorngv mbuox ninh fu'jueiv, Dorn aac, sieqv aac, mbuo mv dungx nyanc deix ga'naaiv gaam aqv, mv dungx nyanc cookie, mv dungx nyanc deix ga'naaiv gaam. Aav dangh mbuo nyanc hnaangx aqv. Liuz wuov zuqc hnoi mv baac ninh maa bieqc biauv mingh oc, zoux ziex nyungc, zouv jienv lai-hnaangx liuz bieqc biauv mingh zoux ziex nyungc, zoux ziex nyungc nyei. Aav dangh cuotv daaih ndiev jienv fatv nyei buatc ninh dorn nyei buoz yiem jienv gu'nyuoz wuov njuov nyei mbuoqc gu'nyuoz cookie jar, yiem jienv njuov nyei wuov ndongh oc. Ninh maa gorngv, Aa, yie gorngv meih mbuox meih mv zeiz, heuc meih mv dungx muoqv naaic, haeqv ninh biatv dangh oc, haeqv daic ninh oc. Aa, yie gorngv mbuox meih mv dungx nyanc mv zeiz. Ninh gorngv, O maah, yie mv nyanc lorqc, yie zorqv daaih nanv jienv mangc hnangv. Ninh gorngv taux gorngv yuoqc taux mbuo nyei, gorngv nanv jienv mangc hnangv oc. Gorngv bangc ninh maa taux daaih, mv zeiz nor ninh mangc dangh nor, cookie aengx nyorng jienv bieqc nzuih oc. Yie gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor nyei. Zuiz naaic bun mbuo mangc taux, zuiz naaic zoux bun mbuo oix bingx jienv, zoux bun mbuo gamh nziex, zoux mbuo zuqc nyaiv. Dauh doix mienh oc, Ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo zoux nyei oc. Da'yietv jiex nyungc ninh mbuo zuqc bingx, zuqc bingx Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv ninh mbuo, Tin-Hungh gorngv Aa^ndam maaih Haawaa yiem haaix, mv zeiz gorngv Tin-Hungh mv hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix, Tin-Hungh oix ninh mbuo nyiemc zuiz. Mv baac ninh mbuo hnangv nor zuqc bingx. Zuiz naaic daaih hnangv nor nyei. Zuiz naaic oix bun mbuo leih Tin-Hungh, oix bun mbuo nqaeqv Tin-Hungh, oix bun mbuo nyaiv mingh Tin-Hungh nza'hmien. Naaiv fangx naaic bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Zuiz naaic yienc Tin-Hungh nyei fangx yiem mbuo nyei maengc oc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh nyei fangx zeiv, mv baac zuiz yienc norm fangx zeiv, alter norm image oc. Liuz bun mbuo hnangv nor, Tin-Hungh naaic ninh zingx nyei oc. Tin-Hungh zeix mbuo daaih benx zingx nyei mienh, mv baac weic zoux zuiz daaih mbuo mv zingx. Tin-Hungh ninh zaqc nyei oc, bun mbuo benx zaqc nyei mienh, mv baac weic zuqc zuiz oc bieqc daaih bun mbuo mv benx zaqc nyei mienh. Yie loc gorngv mbuox mbuo mienh nyei waac oc, yie mv hiuv duqv mienh waac camv, mv baac mbuo mienh waac naaic mv maaih camv nyei ziex nyungc nyei oc, yie mv bieqc hnyouv taux. Mv baac yietc nyungc bun mbuo mangc taux gorngv mengh baeqc nyei oc, zuiz naaic bun mbuo nqaeqv jienv caux Tin-Hungh. Zoux zuiz naaic mbuo horpc zuqc hnangv nor, zoux zuiz mienh horpc zuqc mingh lorz Tin-Hungh, mv baac zoux zuiz mienh naaic ninh mbuo oix leih Tin-Hungh. Pou-tong naaic hnangv nor, Aa^ndam caux Haawaa ninh mbuo zoux liuz zuiz ninh mbuo horpc zuqc mingh lorz Tin-Hungh aqv, mv baac mv zeiz hnangv nor, ninh mbuo oix biaux Tin-Hungh, oix leih go Tin-Hungh, laaic duqv gorngv, Ov, yie simv nqoi nor daaih haih gauh longx. Camv mienh ninh mbuo biaux Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc oc, weic zuqc Tin-Hungh naaic cing-nzengc. Liuz nor mbuo zoux zuiz naaic mbuo mv oix mingh nitv fatv. Se gorngv mbuo oix guangc mbuo doic, dorh zoux waaic doic, mbuo mv zuqc zoux haaix nyungc oc, mv zuqc gorngv mbuox ninh mbuo. Mbuo zoux longx nyei sic ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, Tin-Hungh nyei njang-laangc aengx taux ninh mbuo zoux waaic nyei sic, ninh mbuo simv nqoi mv heuc mbuo, mv lorz mbuo mi'aqv. Naaiv hungh hec gorngv bun mbuo zorc naaic oc. Maaih deix mienh gorngv, Ov, yie mv deix doic naaiv yie cuotv seix daaih maaih taux ih zanc oc. Mv baac zorqv meih ei jienv Tin-Hungh waac zoux longx nor, zoux douc nor ninh mv caux meih mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv nor zoux, bun zuiz-mienh mv oix mingh fatv. Lomaa Sou da'3 zaang 23 gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz leih Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Zuiz naaic bun mbuo leih Tin-Hungh njang-laangc go. Zuiz naaic bun mbuo leih cing-nzengc nyei jauv go. Tin-Hungh naaic se longx haic nyei gorn oc. Leih Tin-Hungh se benx orqv nyei. Sortv Tin-Hungh naaic benx longx nyei gorn, mbuo zoux zuiz oc, mbuo leih, mbuo nqaeqv Tin-Hungh naaic benx orqv nyei sic. Weic naaiv zuiz naaic benx orqv nyei jauv oc. Bun mbuo caux Tin-Hungh nqaeqv jienv leih Tin-Hungh naaic benx orqv nyei jauv. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, zuiz naaic mv daan gorngv hoic taux zuiz-mienh. Zuiz naaic hoic taux hnyouv. Tin Deic Douh 6 zaang da'hmz yiemc gorngv, Ziouv buatc yiem lungh ndiev mienh zoux waaic nyei camv, hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic nyei sic hnangv. Zuiz naaic hoic taux mbuo nyei zuiz-mienh, hoic taux ninh mbuo nyei hnyouv. Yiem Singx Nzung Sou Ndaawitv ninh gorngv ninh zoux nyei zuiz hoic hnangv forng nor, baqv zuqc ninh nyei hnyouv gu'nyuoz. Sortv mbuo doqc Singx Nzung Sou mbuo buatc Ndaawitv ninh zoux liuz zuiz oc, ninh gorngv, ninh zoux liuz zuiz naaic hnangv forng nor baqv zuqc ninh hnyouv. Yie naaic mv maaih jiex forng oc, mv baac ih zanc mbuo buatc mienh buonv orv nyei mienh maaih forng laic gauh. Hnangv nyungc forng baqv zuqc gu'nyuoz hnyouv mun nor, haih daic nyei nyungc aac, maaih eix leiz gorngv aac, baqv zuqc nyei, deix baav zungv haih daic nyei, deix baav zungv daic mi'aqv nyei. Forng cang baqv zuqc ninh hnyouv nor, hnangv hniev ga'naaiv ngatv zuqc ninh nor. Hnangv yie gorngv nor, mbuo naaic mv maaih haaix nyungc ga'naaiv ngatv jiex mbuo, mv baac sortv mbuo yiem ndau oc, maaih mienh zorc cie, ninh mbuo cie hlang daaih ndortv ngatv zuqc ninh mbuo wuov, ninh mbuo hiuv duqv naaic aqv. Ngatv zungv haih daic nyei wuov deix wuov. Ngatv la'kuotv, la'saengx mbungv nauv nzengc wuov deix wuov, ninh mbuo hiuv duqv naaic. Ninh gorngv mv daan hnangv, ninh sin yaac mv wangc siangx. Zuiz naaic hoic taux mbuo nyei maengc, hoic taux mbuo nyei hnyouv, hoic taux mbuo nyei sin. Hnangv ga'naaiv baqv jienv mbuo nor mun, oix daic oix nangh nyei mv haih. Mv nyungc mun nor, ninh gorngv taux gorngv bun mbuo nyei sin mv wangc siangx. Zuiz naaic ninh hnangv nor nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh, bun mbuo mv haih mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mv gunv Tin-Hungh ninh daaih lorz mbuo oc, zuiz-mienh naaic ninh oix leih go Tin-Hungh mingh jienv mingh. Mbuo buatc nyei oc, yie loc gorngv oc, se gorngv mbuo doqc Tin-Hungh waac nyei mienh, mbuo daaih lorz Tin-Hungh naaic, zuiz leih go mbuo. Mbuo mangc jienv mv maaih haaix dauh doqc jienv Tin-Hungh waac nyei mienh mingh oc, zoux jienv zuiz mingh, mv haih hnangv nor, weic zuqc naaic doix-dekc doic. Mv baac se gorngv haaix dauh oc zoux jienv zuiz mingh naaic, ninh mv haih doqc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh waac nuqv taux ninh nyei maengc. Tin-Hungh oc, ninh daaih lorz jienv mbuo mingh. Mv baac se gorngv mbuo zoux zuiz mingh oc, mbuo leih go jienv Tin-Hungh mingh, nqaeqv jienv mingh, nqaeqv jienv mingh, nqaeqv jienv mingh, zoux douc maaih deix mienh gorngv daic mv baac ninh mbuo zungv daaih lorz Tin-Hungh. Zoux zuiz oc, mv haih zoux ei Tin-Hungh nyei eix. Zoux zuiz naaic bun mbuo nqaeqv Tin-Hungh dongh a'hneiv nyei jauv. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic, mbuo zuqc hnangv nor mangc taux naaic. Liuz da'nyeic nyungc oc, sienx Tin-Hungh nyei mienh nqaeqv mbuo oc caux ga'nyiec nyei mienh. Sin separate us from others. Zuiz nqaeqv mbuo caux mienh. Zuiz naaic mv daan gorngv bun mbuo caux cing-nzengc dauh Tin-Hungh nqaeqv jienv hnangv. Zuiz naaic bun mbuo caux mienh maaih nqaeqv. Zien nor, yie mv zuqc gorngv taux norm dorngx oc. Yie mv zuqc gorngv taux naaiv weic zuqc mbuo haaix dauh buatc nyei, yiem mbuo ganh nyei maengc, yiem mbuo ganh hmuangv doic, yiem mbuo ganh nyei laangz zong doic, yiem mbuo ganh deic-bung, yiem mbuo ganh juangc laangz nyei mienh, mbuo buatc duqv cing. Zuiz naaic nqaeqv mienh, zuiz naaic nqaeqv hmuangv doic, zuiz naaic nqaeqv haih nziaauc doic, zuiz naaic zoux ziex nyungc. Maaih ziex nyungc weic zuiz bun doic. Naaiv naaic gorngv naaic eix leiz naaic, se gorngv mbuo jangx taux mbuo ganh nyei maengc, mbuo hiuv duqv zoux zuiz nyei ziangh hoc naaic, zoux dorngc nyei ziangh hoc naaic, dongh norm ziangh hoc naaic mbuo leih Tin-Hungh go jiex, leih hmuangv doic go jiex, leih doic go jiex oc. Naaiv yietc nyungc mbuo mv hiuv duqv nyaiv yietc nyungc, hiuv duqv nyaiv aengx ganh nyungc. Hiuv duqv nyaiv mienh nor, zorqv mbuo caux doic, mbuo zoux waaic nyei sic naaic, duqv nyaiv nyei bun mbuo buangh mbuo nyei doic. Yiem mbuo deic-bung naaiv mbuo mv maaih nyaiv jauv mi'aqv. Janx-Meigaa waac gorngv mbuo mv maaih shame yiem mbuo deic-bung naaic. Mv haiz gorngv taux nyaiv jauv, zuiz naaic mv zeiz benx nyaiv mi'aqv loh. Yiem Meiv Guoqv deic-bung zuiz benx ceng mi'aqv. Zoux orqv nyei jauv, zoux waaic nyei jauv naaic benx ceng mienh nyei ceng, zoux longx nyei naaic benx daanh mi'aqv. Weic naaiv yiem mbuo deic-bung mbuo zuqc daux gaux weic zuqc benx kouv naanc nyei deic-bung oc, hoic nyei deic-bung, weic zuqc zoux waaic nyei sic benx longx, zoux longx sic benx waaic. Ih zanc mbuo buatc hungh jaa cuotv lingc daaih yaac hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc oc, gorngv zoux zuiz nyei jauv nor mbuo gorngv, gorngv daaih mv horpc mienh. Mv baac gorngv heuc zoux horpc nyei jauv oc, mienh mv oix zoux. Hnangv nor mbuo zuqc gorngv taux hnamv hnangv fai? Ging-Sou mv zeiz njaaux taux hnangv nor. Ging-Sou gorngv heuc mbuo zuqc hoqc taux Tin-Hungh nyei waac, douc douc Tin-Hungh nyei waac, maiv lamh longc. Mbuo mangc taux zuiz naaic hnangv zuiz yiem i hmuangv mbu'ndongx oc, za'gengh bun hmuangv doic maaih nqaeqv. Naaiv naaic mv zuqc mangc go nyei gorngv zuiz bun mbuo nqaeqv hnangv nor. Se gorngv mbuo caux mbuo nyei auv mv horpc oc, ninh mbuo ndongc haaix maaih nyungc nqaeqv nyei. Zorqv mbuo zoux haaix nyungc zuiz fai ninh mbuo zoux haaix nyungc zuiz fai naaic, ndongc haaix maaih nyungc nqaeqv jienv, haaix jangx maaih horngz fai maaih haaix nyungc oc, naaic heuc zuiz nyei nqaeqv. Mbuo gorngv zoux haaix nyungc ga'naaiv haiz mv douc hnoi leih go gorx-niaa, maaih nyungc oc, maaih nyungc nqaeqv jienv. Zuiz naaic mv daan gorngv yiem mbuo nyei hmuangv doic nqaeqv, zuiz naaic yiem mienh caux mbuo haih nqaeqv. Se gorngv mv dauh doic caux mbuo zuoqc nyei oc, mbuo zoux haaix nyungc puix oc, ninh mbuo mv oix caux mbuo. Maaih nyungc nqaeqv jienv nyei. Yie gorngv taux naaic, yie maaih dauh doic naaic longx nyei, wuov zanc naaic za'gengh longx gorx. Mv baac maaih ziangh hoc yiem ninh nyei maengc oc, ninh zoux mv horpc Tin-Hungh daaih. Liuz ih zanc yie heuc phone mingh, douc waac fingx heuc ninh, ninh yaac mv oix caux yie gorngv waac. Mv zeiz gorngv ninh mv haiz oc, ninh haiz nyei. Mv baac ninh mv oix heuc, mv daan gorngv ninh mv oix caux yie gorngv waac, ninh mv heuc nzuonx. Zinh ndaangc naaic yie heuc ninh yaac gorngv waac, ninh yaac zorqv, ninh yaac heuc nzuonx yie, mv nqaeqv taux yietc hnoi. Weic zuqc yie hnamv jienv gorngv heuc mingh taux oix caux ninh gorngv waac longx nyei sic hnangv. Mv baac yie heuc mingh ninh laaic duqv gorngv yie oix gorngv taux ninh zoux nyei sic. Weic zuqc ninh zoux nyei zuiz oc, nqaeqv jienv ninh bun caux yie mv maaih jiu tong. Zuiz naaic da'hnangv nor, nqaeqv jienv bun mbuo caux mbuo nyei hmuangv doic mv maaih jiu tong, nqaeqv jienv bun mbuo caux mienh mv maaih jiu tong. Mv gunv mbuo oix maaih jiu tong naaic, mbuo zuqc guangc deix jauv. Zuiz naaic hnangv nor, maiv maaih haaix nyungc zuiz kungx hoic ganh hnangv. Nyungc-nyungc zuiz naaic hoic taux mienh, hoic taux yiem mbuo ga'hlen nyei jauv. Naaic jienv nyei bun mbuo cingx daaih gorngv zuiz naaic nqaeqv jienv bun mbuo caux mienh. Yie mv gorngv gorngv zuiz naaic nqaeqv mbuo caux Tin-Hungh. Se gorngv zuiz naaic mv hoic taux mbuo nyei lingh wuonh nyei jauv. Yie mv zeiz gorngv gorngv zuiz naaic nqaeqv jienv mbuo caux mienh oc. Se gorngv zuiz naaic ninh mv hoic taux ga'nyiec nyei mienh. Naaic jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic oc. Mbuo mv zuqc cai taux gorngv zuiz naaic hoic taux ga'nyiec nyei mienh caux mbuo mv maaih nqaeqv jienv oc. Aa^ndam naaic zoux mbuo nyei yietc nyungc nyungc zeiv. Ninh zoux nyei zuiz hoic taux baamh mienh nzengc, mouz laanh mienh. Ih zanc mbuo benx zuiz-mienh oc, weic zuqc Aa^ndam zoux zuiz. Yiem Lomaa Sou 5 zaang 12 gorngv, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen. Zuiz yaac zoux bun baamh mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv linc jienv mbuo mingh. Ninh gorngv eix leiz naaic hnangv nor, mbuo dauh dauh mienh benx zuiz-mienh weic zuqc da'yietv dauh mienh zoux zuiz, ninh zoux da'yietv jiex dauh mienh, liuz ninh zoux nyei zuiz bun taux mbuo mouz laanh mienh. Ninh zoux nyei zuiz div taux mbuo yietc zungv mienh. Mbuo mv zuqc cai taux gorngv mbuo zoux nyei zuiz hoic taux mienh, weic zuqc Aa^ndam zoux nyei zuiz hoic taux mbuo mouz laanh mienh. Mbuo mangc Aa^ndam caux Haawaa nyei da'yietv dauh dorn oc, ninh mbuo zoux nyei zuiz hoic taux yungz daaih nyei da'yietv jiex dauh dorn hnangv, yaac benx daix mienh nyei mienh. Mbuo buatc nyei oc, mv daan hnangv, borqv jienv mingh mbuo buatc Yosepv oc, caux ninh ganh nyei hmuangv doic, ninh gorx mbuo yaac mueic jieqv ninh, caux ninh maaih sic, zorqv ninh mingh maaiz, zoux ziex nyungc hoic ninh. Yiem Tin Deic Douh oc, 38 zaang mingh taux 50 zaang naaic, mbuo mangc duqv cing nyei zuiz naaic hnangv nor nqaeqv jienv hmuangv doic nyei jauv. Mv buonc mienh oc, Tin-Hungh lengc jeiv zorqv yietc buonc mienh daaih bun mbuo mangc taux zuiz hnangv nor nqaeqv taux mv buonc mienh. Mbuo doqc taux naaic mbuo hiuv aqv. Zuiz mv daan hnangv, zuiz naaic bun mbuo piatv taux mv hiuv duqv hnangv nor korv-lienh taux mienh. Zuiz naaic bun mbuo qiex jiez mienh. Zuiz naaic bun mbuo mv haih hnamv mienh. Mv deix naaiv yietc zungv zuiz benx nqaeqv taux. Se gorngv mbuo maaih zuiz yiem mbuo nyei maengc, maaih zuiz yiem mbuo nyei hmuangv doic, maaih zuiz yiem mbuo nyei doic, maaih zuiz nqaeqv jienv naaic, mbuo buatc oc, ndongc haaix maaih mv deix, maaih mv korv-lienh nyei jauv, maaih qiex jiez jauv, maaih mv hnamv nyei jauv. Naaiv benx ninh nyei consequence, benx ninh nyei result cuotv daaih naaic hnangv nor. Zuiz naaic yietc nyungc nyei juoqc setv naaic oix bingx oc. Zoux zuiz naaic, Aa^ndam naaic ninh zoux zuiz da'yietv nyungc ninh oix bingx. Tin Deic Douh 3 zaang 8 yiemc ninh gorngv, wuov hnoi lungh maanz hmuangx nyei ziangh hoc ninh mbuo haiz Ziouv Tin-Hungh yiem wuov huingx gu'nyuoz yangh jauv, weic zuqc muonz-muonz mbuo hnangv nor haiz Tin-Hungh nor caux mbuo jiu tong oc. Wuov dauh m'jangc dorn caux ninh nyei auv ziouc bieqc huingx nyei ndiangx-lomc bingx mingh bingx jienv Ziouv. Zuiz naaic da'hnangv nor. Zuiz naaic bun mbuo mv oix caux mienh jiu tong, bun mbuo oix bingx jienv, oix bun mbuo ganh zoux nyei sic. Zuiz naaic hnangv nor zoux nyei. Sorng wuov zanc mbuo haiz maaih bingx nyei jauv yiem mbuo maengc naaic, mbuo hiuv duqv nyei oc, benx zuiz jauv hnangv. Mv zeiz naaic mbuo hnangv nor zuqc hnangv yie gorngv nyungc zeiv bun mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Yie mbuo nyei phone oc, yie mbuo nyei phone naaic benx janx gorngv guai nyei phone nor, nyungc phone. Yie mbuo nyei phone naaic, yie mbuo nyei phone naaic hnangv norm baac ninh mbuo jiu tong nzengc. Liuz nor se gorngv yie nyei auv zatv waac bun mienh nor, cuotv daaih yiem nyei dorngx. Yie zatv nyei waac bun mienh nor, cuotv daaih yiem nyei auv nyei dorngx. Mv maaih haaix nyungc zuqc bingx oc. Weic zuqc maaih deix mienh gorngv mbuo i hmuangv naaic mv maaih haaix nyungc zuqc bingx. Yie mbuo mv zuqc bingx taux nzauh taux gorngv haaix dauh heuc taux nyei oc, ninh mbuo buatc jienv yiem wuov zeiv, ninh mbuo haaix dauh fiev taux bun ninh yiem jienv wuov zeiv, ninh mbuo doqc doqc mv doqc, yie mbuo daaih zorqv guangc duqv mi'aqv naaic, mv zuqc doqc nyei. Mienh mborqv nzaangc cuotv daaih naaic, yie daaih zorqv guangc, zorqv guangc, ninh fiev bun nyei jauv yie daaih mv oix hiuv oc, yie zorqv guangc nzengc duqv mi'aqv. Yie mv zuqc mangc. Mv baac naaic ninh jiu tong doic, mv maaih haaix nyungc zuqc bingx. Weic zuqc haaix nyungc oc? Mv baac zorqv maaih hnyouv oix bingx naaic, weic zuqc maaih nyungc jauv mv horpc nyei jauv. Weic zuqc naaic mbuo buatc zuiz naaic da'yietv nyungc naaic oix bingx nyei, mbuo zoux daaih ong oix bun mienh hiuv, ong oix bun, hnangv yie gorngv nyei phone naaiv, maaih deix mienh gorngv nyei phone naaiv mv dungx mangc oc. Maaih deix mienh phone ninh mbuo zuqc lock jienv, zien lorqc lock jienv ngorc bun mienh mangc taux ga'naaiv oc. Mv baac fangx yiem meih phone naaic maaih haaix zuqc haaix bingx haaix nyungc, se gorngv longx nyei jauv naaic haaix dauh mangc duqv nyei niaa. Mv baac maaih deix mienh meih mbuoqc zuqc ninh mbuo phone nor, ninh mbuo hmuangx zaang ov naaic maaih deix yie aamx daaih mienh mangc mv duqv nyei jauv. Zuiz naaic hnangv nor nyei, bun mienh zuqc liemh zeih oix mv daan hnangv, zuiz mv daan bun mienh oix bingx hnangv. Mv baac zuiz bun mienh oc, maaih hnyouv gorngv ninh mbuo yiem ninh mbuo maengc naaic hnangv Ging-Sou ninh gorngv nor, yiem zuiz naaic mv zeiz liemh zeih. Zuiz mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic janx nyei waac heuc progressive. Progressive naaic mbuo buatc nyei oc, mv maaih haaix dauh liemh zeih zoux zuiz oc. Aa^ndam caux Haawaa naaic mv zeiz gorngv, ov, ih hnoi yie zoux zuiz dorngc Tin-Hungh, mv zeiz oc. Ninh mbuo m'zing mangc zungh biouv, mangc naaic ziex nzunc ziex nzunc aqv, mangc hnyouv hnamv taux hnyouv hnamv oix oc. Mienv gorngv nduov ninh mbuo hnangv ninh mbuo zoux zoux wuov zanc mi'aqv. Mbuo buatc oc, hnangv a'jang hieh juv mbiec nzuqc nor, mv zeiz gorngv yietv mbiec hnangv zoux za'naaic mbietc, za'naaic dangx nziaauc oc, za'naaic nziaamv cuotv, za'naaic daic wuov zanc mv zeiz. Ninh mbuo mbiec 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 gorngv ziex nzunc mbiec gorngv mbietc duqv siangx, mbiex nzengc mi'aqv. Ninh mbiec gorngv ganh nyei nzuqc oc, nzuqc gaatv zuqc ganh nyei mbietc nyei nziaamv, mbuo ganh mbiec ganh nziaamv mbuo zungv hiuv cingx daaih daic. Zoux zuiz naaic hnangv nor nyei. Yiem Singx Nzung Sou da'1 zaang naaic, da'yietv oc, mbuo caux zuiz-mienh juangc jauv yangh, liuz mbuo caux ninh mbuo juangc jienv dorngx souv, liuz mbuo caux ninh mbuo juangc jienv dorngx zueiz, mbuo cingx daaih zoux zuiz. Mbuo muangx ninh mbuo gorngv, mbuo caux ninh mbuo nziaauc, liuz mbuo caux jienv ninh mbuo zoux. Zuiz naaic hnangv nor nyei, progression naaic hnangv nor. Lotv mbuo buatc nyei, yietc dauh zoux nyungc zeiv oc. Lotv naaic ninh hnangv nor, ninh gorngv, Ov, wuov ndiev So^ndom Go^mo^laa naaic nongx haic, yie suiv mingh wuov yiem, mv zeiz oc. Ging-Sou ninh gorngv Lotv suiv mingh yiem fatv deix So^ndom Go^mo^laa Zingh, weic zuqc yiem wuov naaic maaih wuom longx, maaih dorngx longx, maaih saeng-kuv yungz saeng-kuv dorngx naaic longx. Ninh suiv yiem jienv wuov oc, liuz mv lauh mbuo doqc taux oc, mbuo buatc fin-mienh mingh taux dingc zuiz oc, Tin-Hungh oix dingc norm deic-bung zuiz. Ninh mbuo mingh taux Lotv nyei biauv yiem ga'nyiec laangz fai? Mv zeiz oc, ninh suiv bieqc gu'nyuoz mi'aqv loh. Yiem ga'nyiec naaic zoux saeng-eix yaauc, yiem gu'nyuoz juangc jienv zoux. Mienh zoux waaic oc, wuov zuqc hnangv nor ninh fu'jueiv caux jienv zoux. Mbuo buatc oc, progression, zuiz naaic mv zeiz liemh zeih nyei, maanc-maanc zoux deix, maanc-maanc zoux deix. Haawaa ni hnangv nor, ninh mv zeiz gorngv yietc hnoi liemh zeih buatc diuh naang yiem wuov lomc, haih yiem wuov ndiangx gorngv waac ziouc gorngv, Ov, ih hnoi yie zuqc caux naang gorngv oc. Mv zeiz hnangv nor lorqc. Weic zuqc yiem ninh hnyouv ninh hanc lauh aqv, ninh m'zing buatc lauh ninh oix oc, laaix hnyouv oix guai oc, liuz ninh cingx daaih zoux. Hnangv dorn-faix dingx laaih wuov dauh ni oc, meih buatc ninh zoux nyei zuiz naaic yiem zeih gorngv, Ih hnoi yie doix-dekc nyei die, ih hnoi yie mangc mv jiex nyei die, ih hnoi yie funx nyei die daic nyei mienh. Ninh hnangv nor zoux fai? Mv zeiz oc. Ninh gorngv, ninh hnamv daaih gorngv yiem nyei die naaic kungx gorngv mbuox yie zuqc zoux longx nyei jauv, zuqc zoux zuqc nyei jauv. Yiem nyei die biauv naaic mbuo buatc nyei oc, mienh haaix dauh muangx nyei die nyei waac. Yie naaic yie mv oix hnangv zoux. Nyei die mv gaengh daic lorqc, mbuox ninh bun nyei buonc ga'naaiv yie daaih funx gorngv ninh daic mi'aqv, yie liuz mv maaih caux ninh jiu tong aqv. Yie mingh deic-bung, mv zeiz gorngv mingh go deix hnangv, yie mingh go go nyei mingh. Mingh taux mv zeiz gorngv zoux waaic heuc nyei die tengx yie mv duqv zoux nyei oc. Yie zoux gauh waaic jiex dongh nyei die heuc yie mv duqv zoux nyei. Dorh nyaanh mingh zaaux nzengc Ziouv deic-bung oc. Mv baac doix jienv norm ziangh hoc oc, zuqc buangh zuqc kouv naanc, deic-bung haanz yiem ninh maengc. Zoux gorn ninh nyei maengc zuqc kouv gorx zuqc nyanc dungh siaaux oc. Ninh mbuo jienv iu naaic zungv mingh nitv fatv dungz, mv baac zuqc uix dungh siaaux. Se daaih hnamv nzuonx gorngv die se daaih longx. Zuiz naaic se daaih hnangv nor, ninh hnangv nor yietc kang jiex yietc kang. Mbuo mv maaih haaix dauh jiez gorn zoux domh zuiz oc, yietc kang jiex yietc kang zoux jienv mingh. Ih gitv lungh ndiev yaac fih hnangv nyei oc, zoux zuiz naaic daamv maanc-maanc hlo jienv mingh. Mbuo zoux zuiz naaic, mbuo jiez gorn zoux faix nyei zuiz oc. Zoux doqc nor mbuo zoux jaa orqv nyei zuiz. Liuz zuiz yaac fih hnangv nyei oc, hoic mbuo naaic zuiz nyei jaax-zinh hoic mbuo naaic mv dien hnangv lorqc. Mv baac zoux doqc nor domh zuiz hoic jienv mbuo faaux. Naaiv mbuo maengc naaiv yie saauv mv nzengc bun mbuo lorqc, mv baac zorqv mbuo hiuv naaiv yie saauv deix duqv, mbuo hnoi-hnoi mbuo buangh zuqc zoux nyei zuiz naaic, jiez gorn naaic hnangv janx nyei waac gorngv progression. Saauv deix bun mbuo mangc taux ih jaax lungh ndiev mienh ninh mbuo zoux nyei zuiz naaic, jiez gorn ninh mbuo laaic duqv mv benx haaix nyungc lorqc, mv baac ninh mbuo zoux lauh deix nor hoic ninh mbuo maengc. Hnangv mbuo buatc oc, diuv nyei jauv. Diuv jauv naaic jiez gorn naaic, diuv naaic haaix nyungc maaih diuv nyei. Mbutv-haa ndie maaih diuv nyei oc. Zeiz hnangv mbuo hiuv duqv nyei, mbuo doqc naaic nqa'haav nqaang mbutv-haa ndie naaic maaih heuc alcohol. Mv baac diuv nyei jaax-zinh, diuv nyei hieh soux naaic mv fih hnangv. Jiez gorn mbuo buatc, jiez gorn mbuo hopv aax hnangv mv benx haaix nyungc. Mbuo laaic duqv gorngv mv benx haaix nyungc lorqc, mbuo hopv caamx baav nor, hopv caamx baav mbuo benx diuh nqun nyei mienh. Zorqv mbuo doqc Cong-Mengh Sou mbuo gorngv diuh nqun nyei mienh benx mv maaih cong-mengh nyei mienh. Yiem wuov mbuo doqc taux, zorqv mbuo doqc taux Laauc Yaangh Sou, mbuo doqc taux wuov da'yietv Ko^lin^to Sou da'6 zaang, mbuo hiuv duqv gorngv diuh nquin nyei mienh mv haih duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Ging-Sou ninh hnangv nor mengh nyei gorngv taux naaic oc. Zoux bun mbuo hiuv duqv cing gorngv naaic mv zeiz Tin-Hungh gunv. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv dungx bun wuov diuv gunv mbuo, zuqc bun Singx Lingh gunv mbuo. Jiez gorn naaic yiem mv dien hnangv mbuo buatc ih zanc yiem Meiv Guoqv deic-bung oc, maaih mienh addiction oc, yiem prescription. Ndie duqv ndie-sai bun longx nyei ndie lorqc, mv baac nyanc gorx za'gengh jiex inv mingh, hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Mv baac naaic jiez gorn mv dien hnangv, yietc mv dien hnangv. Mv daan hnangv mbuo buatc nyei oc, yiem mbuo nyei maengc maaih camv nyungc nyei. Naaiv mbuo maengc naaiv, yiem mbuo maengc mv daan hnangv, yiem ih gitv lungh ndiev mbuo buatc oc, maaih ziex nyungc mbuo buatc Meiv Guoqv deic-bung yiem naaiv mbuo zoux nyei jauv yiem mbuo deic-bung oc, mbuo zunc waaic nyei jauv, zunc ziex nyungc waaic, se mbuo gorngv mv benx haaix nyungc lorqc. Yiem mbuo nyei deic-bung, yiem mbuo nyei saengv oc, hungh jaa waaic daaih bun mienh zuangx ndie oc. Mbuo Janx nyei waac, mbuo buatc Janx Meiv-Gaa waac pot oc, mbuo Mienh nyei waac, Janx-Taiv waac กัญชา, mbuo Mienh zungv hiuv duqv haaix nyungc heuc haaix nyungc. Mbuo mienh zuangx naaiv daaih gorngv butv baengc mienh nor haih buov duqv naaiv tengx ninh mbuo nyei baengc nor. Jiez gorn gengh zeiz lorqc, deix baav mienh butv baengc nor gengh nor buov oc, maaiz daaih buov. Mv baac weic zuqc mbuo jiez gorn hnangv nor zoux dien oc, liuz daaih hnangv mbuo zuangx daaih camv daaih, mv zeiz gorngv buov hnangv maaic, maaih deix waaic maaic daaih zuqc wuonx loh. Weic zuqc naaic dorngc domh hungh jaa nyei lingc. Mv daan hnangv oc, mbuo gorngv laaic duqv gorngv zuangx daaih mbuo ganh butv baengc mienh buov oc. Zoux gorn mv butv baengc nyei mienh yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic yaac buov mi'aqv. Zuiz naaic ninh hnangv nor nyei, ninh progression naaic hnangv nor oc. Mbuo laaic duqv gorngv naaic tengx mbuo ganh hnangv. Zoux douc hoic mbuo mienh zungv mi'aqv. Mv zeiz gorngv butv baengc mienh ganh longc hnangv. Naaiv mbuo buatc nyei maaih ziex nyungc yiem mbuo maengc oc, hnangv mienh daaih buoqc zaangc nor. Maaih deix jiez gorn faix yiem dien oc, jiez gorn ninh mbuo mv mingh doqc Ging-Sou. Ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo mv duqv guangc guenx, oix zuqc doqc Ging-Sou oc, oix zuqc guangc guenx buoqc fu-sux Tin-Hungh. Jiez gorn maaih deix mienh mv guangc, mv guangc jienv mingh doqc Ging-Sou. Liuz guangc doqc mv doqc Ging-Sou liuz ninh mbuo guangc mv mingh fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbuo guangc mv fu-sux Tin-Hungh liuz hnangv oc, ninh mbuo guangc mv daaih buoqc zaangc liuz oc, ninh mbuo cuotv deix liuz lauh aqv, ziex lauh mv buoqc zaangc. Liuz zoux douc ninh mbuo cuotv mv sienx Tin-Hungh, benx apostasy. Mv baac ninh mv jiez gorn gorngv liemh zeih yie zaqc sienx liuz Tin-Hungh zaqc cuotv mv zeiz oc. Mv baac ninh mbuo guangc mv mingh hoqc Tin-Hungh waac, guangc mv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, guangc mv caux Tin-Hungh nyei mienh, liuz za'naaic ninh mbuo cuotv Tin-Hungh. Yietc nyungc mv sienx, za'naaic benx leih Tin-Hungh go nyei mienh. Naaiv mbuo buatc nyei oc, nyungc-nyungc naaic jiez gorn naaic mv zeiz gorngv liemh zeih zoux nyei, benx Janx nyei waac gorngv nyungc-nyungc naaic benx, Janx nyei waac gorngv benx progression, zuiz naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, zuiz naaic bun mbuo nqaeqv oc, yie hnamv zaaic oc, mbuo mv zoux waaic nyei, mbuo fu'jueiv zungv haih ginv zoux waaic nyei. Mbuo zoux waaic naaic mbuo hnangv nor longc haaix nyungc daaih daaih jaiv sin bun taux mbuo fu'jueiv. Hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo mv hiuv duqv mbuo nyei fu'jueiv hlo daaih hnangv nor ginv. Mv baac mouz laanh mienh ganh zuqc ginv oc, zoux longx nyei yaac maaih fu'jueiv ginv zoux waaic nyei. Zoux waaic nyei mienh yaac maaih fu'jueiv ginv zoux longx nyei, mouz laanh mienh ganh zuqc ginv. Mv baac mbuo zuqc ginv zoux longx nyei weic bun mienh zoux waaic nyei mienh mv maaih dorngx jaiv sin gorngv weic meih, weic yie. Zinh ndaangc naaic yie hopv diuv weic zuqc yie koi nyei duqc yien, koi nyei wuom-namx nor dorngx daaih buatc nyei die maaih buangv nzengc gu'nyuoz. Meih hnangv nor njaaux taux meih fu'jueiv oc. Zinh ndaangc naaic yie hnangv nor buonv deix ga'naaiv weic zuqc nyei die zuangx jienv nqa'haav nqaang. Meih hnangv nor njaaux taux meih fu'jueiv oc. Meih hnamv nzuonx daaih meih hnangv nor zoux. Naaiv jienv nyei mbuo maengc nyei zuiz naaic bun mbuo nqaeqv. Wuov zuqc hnoi fu'jueiv hlo daaih leih mbuo oc, nqaeqv mbuo, mbuo hnangv nor hnamv taux. Hnangv yie gorngv nor, weic dauh doix mienh zoux zuiz. Aa^ndam caux Haawaa zoux zuiz oc, ginv muangx Tin-Hungh, mouz laanh mienh benx zuiz-mienh. Yesu ninh daaih njoux zuiz-mienh. Se gorngv mbuo zoux zuiz oc, mbuo oix zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz, oix zuqc hnyouv mun taux mbuo nyei zuiz, oix zuqc nzorng taux mbuo nyei zuiz, oix zuqc guangc taux mbuo nyei zuiz, oix zuqc simv nqoi mbuo nyei zuiz, oix zuqc doix-dekc taux mbuo nyei zuiz, oix zuqc mietc nzengc zuiz yiem mbuo nyei maengc. Zuiz naaic se dorngc Tin-Hungh oc. Se gorngv mbuo zoux jienv zuiz mingh naaic, mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv oc, weic zuqc Tin-Hungh naaic cing-nzengc, mbuo mv haih duqv mingh tin-dorngh cing-nzengc dorngx se gorngv mbuo baamz jienv zuiz mingh. Zuiz naaic bun mbuo caux Tin-Hungh maaih nqaeqv, bun mbuo caux mienh maaih nqaeqv. Zuiz naaic maaih automatic cause and effect oc. Janx nyei waac gorngv cause and effect, consequence and sequence. Mbuo hnangv nor zoux naaic, mbuo hnangv nor cuotv nyei, mbuo zuangx naaic, mbuo siou hnangv nor, da'hnangv mbuo zoux ndeic nyei mienh nor. Yie gorngv mbuox mbuo, yie naaiv jiu-baang naaiv yie njaaux zuiz naaic hnangv nor. Yie hiuv duqv mbuo baamh mienh nyei lorqc. Yie njaaux taux zuiz jauv gorngv zuiz naaic nqaeqv jienv, zuiz naaic hoic mbuo, hoic mbuo nyei maengc, hoic mbuo nyei hmuangv doic nyei maengc, hoic mbuo laangz zong nyei maengc, hoic mbuo ganh nyei zingh ginx, hoic mbuo nyei, hoic ziex nyungc nyei jauv, hoic Tin-Hungh nyei mbuox, hoic Tin-Hungh nyei mengh. Yie gorngv taux naaiv deix jauv nor, zuiz hnangv nor hoic taux nor, mienh camv oc, ninh mbuo haiz liuz, maaih deix mienh ninh mbuo longx-longx nyei muangx, longx-longx nyei simv jienv, longx-longx nyei simv nqoi zuiz yiem ninh mbuo maengc, weic zuqc ninh mbuo mv oix buangh zuqc naaiv deix hoic nyei sic. Maaih mienh hnangv nor. Maaih mienh zueiz jienv naaiv, mv daan yie njaaux taux Tin-Hungh waac, ninh mbuo mv daan gorngv ninh nzorng taux Tin-Hungh aqv, nzorng taux yie gorngv nyei waac. Ninh mbuo zueiz jienv naaiv, dauh mienh naaic gorngv taux yie, nzorng taux Tin-Hungh waac, zoux haaix nyungc mv gorngv taux Tin-Hungh nyei hnamv aah? Tin-Hungh korv-lienh gorx mbuo, Tin-Hungh nyei hnamv longx gorx bun mbuo. Yie hiuv duqv lorqc, mbuo zoux domh mienh, mbuo maaih ziex dauh mbuo hnamv gorx mbuo fu'jueiv oc, hnamv gorx liuz dangh mv mborqv mbuo fu'jueiv oc. Nyungc domh mienh naaic mv zeiz hnamv nyei domh mienh. Hnamv nyei domh mienh naaic zuqc benx doix-dangc nyei domh mienh. Mbuo zuqc hnamv mbuo nyei fu'jueiv, gorngv hnamv, zoux sic biux mengh hnamv, zoux dorngc nyei sic mbuo yaac zuqc maaih mborqv njaaux, oix zuqc zorc ninh mbuo ziouc benx zien hnamv. Tin-Hungh naaic ninh hnamv mbuo benx zien hnamv oc, ninh njaaux doix-dangc. Mbuo zuqc zoux horpc ninh, oix duqv ninh nyei fuqv oix zuqc ei jienv ninh nyei lingc zoux. Mbuo oix caux ninh horpc mbuo zuqc ei jienv. Mv baac zorqv mbuo mv zoux caux ninh zoux horpc, mbuo mv muangx ninh nyei waac, ninh hnangv naaiv zuqc muangx meih? Sin naaic ninh gorngv njaaux taux zuiz naaic, nqaeqv jienv mbuo caux Tin-Hungh. Zuiz naaic nqaeqv jienv mbuo caux mienh, caux mbuo nyei hmuangv doic. Maaih deix naaic mv daan gorngv ninh mbuo nzorng taux Tin-Hungh waac, ninh mbuo nzorng taux douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Ninh mbuo nzorng taux naaic, kungx haiz ninh gorngv taux naaiv, nyei mauv nyei mouz deic naaiv oix bun mbuo guangc nqoi dongh mbuo zoux nyei orqv nyei jauv doix-dekc Tin-Hungh nyei, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, nzuonx daaih zoux horpc Tin-Hungh, bun Tin-Hungh gorngv nyei waac mbuox taux mbuo naaic benx longx nyei sic, hnangv longx nyei fu'jueiv haiz taux die maa njaaux taux ninh mbuo. Longx nyei fu'jueiv naaic hnangv nor, haiz die maa njaaux ninh mbuo nor, ninh mbuo a'hneiv gorx zieqv duqv domh mienh nyei en-zingh, a'hneiv gorx zipv. Zipv mienh, ninh mbuo sorqv, ninh mbuo zaah mangc liuz zuqc nyei ei jienv zoux. Mv baac mv muangx waac fu'jueiv mv benx fu'jueiv naaic, domh mienh njaaux longx, ninh mbuo yaac gorngv naaic domh mienh hemx ninh mbuo, mv muangx domh mienh, doix-dekc domh mienh nyei jauv. Ninh mbuo nzorng taux, ninh mbuo qiex jiez taux dongh Tin-Hungh nyei mienh njaaux taux longx nyei jauv bun taux ninh mbuo, njaaux taux heuc ninh mbuo zuqc simv nqoi zuiz. Simv nqoi zuiz naaic benx longx nyei bun taux mbuo oc, weic zuqc nyungc tengx duqv mbuo nyei maengc. Yie mv maaih haaix nyungc haih hnamv mbuo, ndongc duqv mbuox mbuo zuqc sim nqoi zoux waaic nyei sic, weic zuqc zoux waaic nyei sic hoic taux mbuo ganh, hoic taux mbuo nyei hmuangv doic, hoic taux mbuo nyei laangz zong doic nyei mienh. Mv maaih haaix nyungc haih hnamv ndongc naaiv ndongc naaiv mbuox taux mbuo ndongc naaic oc. Naaic benx nyei hnamv biux mengh taux bun mbuo. Gorngv taux naaiv mbuo mv bieqc hnyouv, yie gorngv taux hnangv nor lorqc. Ba'gi yungh ninh mv guoqv njang oc. Waac-meiv waac-beiv. Ba'gi yungh naaic ninh mv guoqv njang. Meih mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo benx Tin-Hungh nyei ba'gi yungh dorn. Ba'gi yungh nyei mienh naaic ninh mv guoqv njang weic zuqc haaix nyungc? Naaiv fangx hnangv nor, zinh ndaangc maaih dauh ba'gi yungh dorn caux jienv ninh maa, ndorm ndorm ninh mbuo cuotv ninh mbuo nyei norm ndeic oc, cuotv ndeic mingh wuov mbong nyanc miev. Ndorm ndorm cuotv jiex mv buonc mienh nyei biauv, buatc ninh mbuo maaih jienv dungz njoh caux jienv dungz yiem jienv gu'nyuoz, dungz dorn dungz nyeiz yietc zungv yiem jienv gu'nyuoz ninh mbuo yiem wuov. Ndorm ndorm jiex wuov naaic oc, ninh mbuo jiex naaic ninh mbuo buatc haaix nyungc oc? Ninh yiem nyei hnyouv ninh hnamv gorngv, O, ih hnoi yie mingh wuov mbong zuqc nyutc buov yie yuoqv haic. Yie wuov mbong nyanc miev gengh yuoqv haic. Yie gengh oix biu bieqc naaiv dungz njoh gu'nyuoz mingh caux jienv wuov deix dungz dorn oc, guinh oc, fai gorngv bueix jienv deix wuom-baamc oc, njangx deix wuom-baamc liuz, bun yie nyei sin laangh deix liuz mingh wuov mbong nor daaih nyutc puix mv yuoqv. Ninh hnoi-hnoi nor zoux oc. Gengh buatc mv deix yuoqc jienv ninh, buatc mv deix wuom-baamc, buatc mv deix ga'naaiv yuoqc jienv ninh nyei maengc. Mv baac liuz wuov zanc hnoi nor ninh naaic gaax ninh maa, ninh gorngv, Maa, bun yie bieqc mingh, biu bieqc mingh caux wuov deix dungz dorn guoqv dangh njang duqv nyei fai? Liuz yie mv zuqc yuoqv yie wuov mbong. Ninh nyei maa gorngv mbuox ninh oc, Mv duqv lorqc, mv haih lorqc. Ninh gorngv, Zoux haaix nyungc aah, maa? Ninh hnyouv hnamv daaih gorngv deix maa oix kuei ninh, mv oix bun ninh mbuo, ninh nyei sin duqv laangh. Ninh maa gorngv mbuox ninh oc, ninh maa dau ninh gorngv, Mv duqv oc. Ninh gorngv, Zoux haaix nyungc mv duqv? Ba'gi yungh dorn ninh hnangv nor naaic oc. Liuz ba'gi yungh maa ninh gorngv, Mbuo ba'gi yungh naaic, mbuo naaic mv guoqv njang. Dau nyei waac za'gengh bun ba'gi yungh dorn mv buangv hnyouv aqv. Ninh yiem yietc deix mv buangv hnyouv weic zuqc hnyouv ninh laaic duqv ninh maa naaic kuei ninh. Laaic duqv ninh maa naaic mv oix bun ninh maaih have fun, maaih cangx heix nyei jauv, njien-youh orn-lorqc jauv daaih ninh maa oix dangv jienv ninh. Buatc wuov deix dungz dorn njangx mingh njangx daaih yiem wuov nie naaic buatc maaih muonh gorx, mv fungc aqv, buatc maaih cangx heix, nauc nguitc gorx, buatc fun gorx. Zoux haaix nyungc ninh maa mv bun ninh hnangv nor zoux? Ninh jiez gorn oc, yiem ninh hnyouv haiz mv buangv hnyouv ninh maa gorngv heuc ninh zoux nyei jauv. Liuz maaih hnoi naaic ninh deix lenz lenz deix yiem nqa'haav oc, jiex naaic dungz njoh ga'hlen, buatc ninh maa hungx jienv ndaangc mingh, buatc ninh maa mv mangc nzuonx oc, buatc ninh maa mingh go deix aav lamh piatv jauv. Ninh ziouc mingh mingh mingh, deix gan jienv ninh maa mingh, tiux jienv nzuonx oc, biu bieqc dungz njoh gu'nyuoz mingh. Buatc wuov deix dungz dorn yiem gu'nyuoz dungz njoh guinh oc, njangx deix wuom-baamc. Ninh njangx yietc nzuonx liuz, o, gengh haiz sin laangh gorngv fungc, haiz yaauc gorngv fungc, aengx njangx nzuonx, aengx gengh haiz sin naaic hniev, gengh haiz kuh yiem gorngv daaih yiem wuov mbong nor zuqc zorqv aengx njangx nzuonx oc. Liuz za'naaic njangx haih dongz aqv. Wuov zuqc hnoi ninh heuc, heuc tengx aqv. Doix jienv wuov norm ziangh hoc oc, maaih mangc yungh nyei mienh jiex jauv, buatc ninh hnangv nor, zorqv ninh cuotv daaih, longc wuom fuqv ninh, nzaaux ninh, nzaaux nzengc wuov deix weic zuqc hnyouv oc, ba'gi yungh nyei, ninh nyei biei naaic caux nie mv haih gitv doic. Weic zuqc gitv jienv nor yietc ndunh nor jienv wuov zanc naaic ninh zanc mv haih dongz mi'aqv. Ninh nyei maa wuov zanc hnoi nzaaux ziangx nzengc ba'gi yungh dorn mi'aqv. Ninh maa gorngv mbuox ninh, Jangx jienv oc, dorn aac, ba'gi yungh maiv haih guoqv njang. Mbuo sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo se benx Tin-Hungh nyei ba'gi yungh. Mbuo mv horpc zuqc guoqv njang hnangv dungz nor. Se gorngv mbuo mv muangx oc, mbuo bieqc dungz njoh mingh guoqv, za'gengh zuqc kouv. Mv daaih gorngv zuqc kouv hnangv oc, zuiz naaic ninh ndoh jienv mbuo. Zuiz nyei limc naaic ndoh jienv yiem mbuo. Zuiz jaax-zinh naaic hiev gorngv bun mbuo. Mbuo mv duqv jiex jauv buatc dungz njoh, buatc ziex nyungc seix nyei jauv hnangv hieh juv nor, haiz nziaamv, haiz zoux bun ninh mba'zorng haiz oix mbiec, mbiec zuqc nzuqc daic. Mv dungx hnangv ba'gi yungh dorn nor, laaic duqv gorngv, O, naaic ninh maa mbuo kuei ninh. Yie haiz oix seix deix mueiz, oix seix deix zuiz nyei mueiz. Zuiz naaic mv maaih nyungc gorngv yietv zoux liuz zuqc daic. Zuiz nyei mueiz naaic manc-manc seix, manc-manc hoic. Zuiz naaic bun mbuo caux Tin-Hungh maaih nqaeqv. Zuiz naaic bun mbuo caux mienh maaih nqaeqv. Mbuo hiuv duqv lorqc, yiem mbuo nyei maengc naaic, yie ganh nyei maengc yie hiuv duqv hnangv nor zuiz caux bun yie caux Tin-Hungh maaih nqaeqv. Yie zoux zuiz ziangh hoc fai yie leih go Tin-Hungh ziangh hoc naaic, yie mv oix doqc Tin-Hungh nyei waac, yie mv oix buangh mienh dongh gorngv taux Tin-Hungh nyei waac nyei jauv. Yie mv oix mingh taux norm dorngx wuic dorngh dongh mienh gorngv taux Tin-Hungh nyei waac jauv. Se gorngv yie caux, yie zoux haaix nyungc mv horpc nyei fu'jueiv, mv horpc nyei auv, yie zungv haiz mv oix buangh ninh mbuo. Mv oix yietc jauv mingh haaix ndau, mingh dangh buangh zuqc ninh mbuo jangx taux nyungc. Zuiz naaic hnangv nor bun mbuo nqaeqv nyei. Weic naaiv mbuo zuqc simv nqoi, zuqc guangc nqoi zuiz. Mv zeiz gorngv taux gorngv naaiv bun mbuo oc. Naaiv benx nyei hnamv jiex nyei, yie haih mbuox mbuo oc, heuc mbuo guangc nqoi zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun Tin-Hungh sortv nqoi mbuo nyei zuiz. Mbuo ziouc maaih ziangh hoc yiem mbuo nyei maengc haih hnyouv nyiemz fingv jiez daaih. Mbuo nyei Tin-Hungh naaic mv zeiz gorngv ninh nyei buoz nangv mv haih tengx duqv mbuo. Mv zeiz gorngv ninh nyei normh ndung mv haih muangx mv haiz mbuo gorngv nyei waac. Mbuo maaih deix mienh mbuo gorngv, Yie tov hnyouv mv haiz Tin-Hungh dau, yie caux Tin-Hungh gorngv hnyouv buatc haaix jangx tengx. Tin-Hungh naaic ninh mv zeiz gorngv buoz nangv, mv zeiz gorngv ninh mv maaih qaqv tengx mbuo, mv zeiz gorngv ninh normh ndung, ninh mv maaih hnyouv korv-lienh meih mbuo. Mv zeiz hnangv nor. Mv baac weic zuqc mbuo buoz zoux nyei, mbuo nzuih gorngv nyei, mbuo hnyouv hnamv nyei zuiz bun ninh nqaeqv jienv. Tin-Hungh ninh gorngv duqv ndongc naaiv mengh mbuo nzuonx mingh doqc mbuo hiuv duqv oc. Mbuo horpc zuqc maaih hnyouv laengz zingh gorx Tin-Hungh mv fungc aqv. Yiem naaiv naaic weic zuqc haaix nyungc laengz zingh Tin-Hungh? Laengz zingh Tin-Hungh mbuo maaih Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo duqv taux naaiv daaih ih hnoi oc, duqv haiz taux Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo. Mv horpc zuqc yiem mbuo hnyouv hnamv taux maaih haaix nyungc im nyei jauv, maaih haaix nyungc nzorng nyei jauv, maaih haaix nyungc youx nyei jauv yiem mbuo maengc yaac aav. Mbuo horpc zuqc gorngv, O, gengh laengz zingh gorx, maaih dauh mienh hnamv gorx yie, mbuox yie taux naaiv heuc yie zuqc yienc. Mv zeiz nor yie daaih zoux jienv mingh hnangv. Nqaeqv caux Tin-Hungh maaih nqaeqv, caux hmuangv doic maaih nqaeqv. Se gorngv mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih oc, mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc, mbuo cuotv caux hmuangv doic horpc, mv maaih haaix nyungc ndongc naaic jaaix jiex yiem mbuo nyei maengc. Yie gorngv mbuox mbuo naaiv oc, mv maaih haaix nyungc jaaix jiex ndongc naaiv. Mbuo duqv nzengc lungh ndiev ndortv mbuo lingh wuonh, mv maaih haaix nyungc jaax-zinh. Ndortv nzengc nyungc-nyungc oc, mv baac mbuo maaih Tin-Hungh, maaih mbuo hmuangv doic jaaix jiex bun mbuo. Yiem naaiv mbuo mangc taux hnangv nor, weic zuqc yie hnangv naaiv hiuv duqv naaiv, weic zuqc maaih dauh mienh butv-zoih jiex nyei mienh, lungh ndiev guai jiex nyei mienh, butv-zoih jiex nyei mienh, ninh gorngv taux naaic. Liuz mbuo heuc Solomon gamh nziex Tin-Hungh, taaih Tin-Hungh, ei jienv Tin-Hungh nyei lingc zoux naaic benx mbuo nyei mouz deic. Mbuo juangc jienv laengz zingh Tin-Hungh, juangc jienv bun mbuo haih simv nqoi waaic nyei sic, bun mbuo mv duqv manc-manc, manc-manc zoux jienv mingh, bun mbuo liemh zeih pitv dangx guangc nqoi zoux waaic nyei jauv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Meih nyei en zingh gengh longx haic yiem yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, zieqv duqv Ziouv nyei en zingh nyei mienh, yie mbuo horpc zuqc maaih hnyouv gengh ei jienv Ziouv nyei waac. Yie mbuo zoux baamh mienh nyei mienh, yie mbuo zungv haih oix hnangv nor. Yie mbuo faix nyei hopv yie mbuo fu'jueiv, faix dorh yie mbuo fu'jueiv hlo daaih. Sortv yie mbuo fu'jueiv hiuv duqv muangx waac, hiuv duqv zoux horpc nyei jauv, zoux zuqc nyei jauv, yie mbuo zungv a'hneiv gorx. Ninh mbuo mv zuqc gorngv nyungc mbuox yie mbuo, gorngv ninh mbuo hnamv yie mbuo, ninh mbuo zoux nyei zungv bun cing gorngv ninh mbuo hiuv duqv yie mbuo nyei en zingh. Zaangc Diex, Ziouv, meih mv daan zeix yie mbuo daaih hnangv, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Meih yaac bun meih waac mbuox yie mbuo gorngv heuc yie mbuo simv nqoi waaic nyei sic. Meih gorngv meih mv muangx taux, meih mv mangc taux dongh ninh mbuo zoux orqv nyei sic, ninh mbuo lorz meih. Zaangc Diex, bun yie mbuo goiv hnyouv nzuonx daaih. Hnangv Singx Nzung Sou 66 zaang 18 yiemc ninh gorngv nor, se gorngv haaix dauh sueih zuiz morh linc ninh mbuo nyei maengc, Tin-Hungh maiv muangx ninh mbuo, maiv mangc ninh mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo hnamv gorngv yie mbuo fu'jueiv lorqc, mv baac gengh zoux doix-dekc yie mbuo nyei hnyouv, doix-dekc yie mbuo heuc ninh mbuo zoux nyei sic, zoux waaic zoux orqv nyei sic. Mv gunv ndaaih hnamv, Zaangc Diex, gengh aqc duqv bun yie mbuo mangc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv, meih hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei. Meih zaah yie mbuo nyei hnyouv, meih zaah taux norm-norm dorngx. Meih gauh hiuv duqv toux, hiuv duqv cing. Yie mbuo mv maaih haaix nyungc bingx, mv maaih haaix nyungc nqaeqv jienv. Zaangc Diex, yie ganh zuiz-mienh, tov Ziouv guangc nyei zuiz. Maaih deix yie hnamv nyei fai ni? Yie gorngv nyei fai ni? Yie zoux nyei fai ni? Maaih deix baac baac doix-dekc Ziouv fai ni? Maaih deix zungv hiuv duqv dorngc Ziouv fai ni? Maaih deix hiuv duqv zuqc nyei mv oix zoux fai ni? Maaih deix zoux nyei dongh mv zuqc nyei fai ni? Zaangc Diex, yie nyei zuiz hnangv Ndaawitv gorngv nor, yie zoux nyei zuiz nyungc-nyungc dorngc Ziouv. Dorngc Ziouv dorngc dongh yie zoux dorngc nyei mienh. Zaangc Diex, yie zieqv duqv naaic, yie yaac nyiemc yie nyei zuiz. Mv daan gorngv yiem Ziouv nza'hmien, yie yietc zungv jiu-baang mienh nza'hmien. Ziouv aac, yie ganh zuiz-mienh, tov Ziouv guangc yie zuiz, fioux yie benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Hnoi-hnoi bun Ziouv Singx Lingh gunv jienv yie nyei maengc, bun yie zoux nyei, bun yie gorngv nyei, bun yie mingh nyei, bun yie mangc nyei, bun yie nyungc-nyungc dongh yie zoux nyei, yiem Ziouv nza'hmien haih horpc. Hnangv Ziouv waac gorngv nor, mv gunv yie nyanc fai mv gunv yie hopv fai nyungc-nyungc zoux daaih bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc, Zaangc Diex. Aav dangh yie mbuo maaih qangx, yie mbuo mouz laanh mienh yaac maaih qangx haih nyiemc yie mbuo zuiz, haih souv jienv Ziouv nza'hmien, haih guangc dongh yie mbuo zoux dorngc nyei, haih mv zoux jienv mingh, bun yie mbuo gengh benx Ziouv nyei kuv naamh nyouz. Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex dauh zoux gau leih go Ziouv. Maaih ziex dauh yie mbuo zoux guenx mi'aqv. Cuotv liuz Ziouv gengh lengc jeiv zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem yie mbuo maengc, yie mbuo mv haih yienc aqv. Mv baac tov Ziouv korv-lienh dongh ninh mbuo maaih maengc nyei ziangh hoc, bun ninh mbuo duqv qienx duqv gaengh dangx, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Zaangc Diex, naaiv mv zeiz gorngv bun taux mv sienx Tin-Hungh mienh, bun taux sienx Tin-Hungh mienh dongh baamz jienv zuiz mingh wuov nyungc. Ninh mbuo ndaam mengh gorngv ninh mbuo sienx nyei, mv baac ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Mv hiuv duqv Tin-Hungh se cing-nzengc. Tin-Hungh oix ninh nyei mouz deic, oix ninh mbuo mauv se oix ninh mbuo mv baamz jienv zuiz mingh, oix ninh mbuo zoux cing-nzengc weic se Tin-Hungh se cing-nzengc. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yie naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Maaih cing buangh nzengc Yesu buv nziaamv, yiem Ziouv Yesu liouh zuangx. Haaix dauh dorngc zuiz sou jienv yiem zuiz, ninh maaih nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maaih nyei zuiz mietc nzengc. Ninh maaih nyei zuiz mietc nzengc. Haaix dauh dorngc zuiz sou jienv yiem zuiz, ninh maaih buoqc zaangc jaax wuov dauh janx-zaqc a'hneiv kaux Ziouv nyei qaqv. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih zauh nzengc. Yesu yaac haih zauh nzengc. Yesu yaac haih zauh nzengc. Yie gauh waaic jiex wuov dauh janx-zaqc, Yesu yaac haih zauh nzengc. Jaaix nyei buoz nziaamv siev cuotv zuiz-mienh, yietc liuz zungv maiv nzengc qaqv. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Yiem Ziouv siev cuotv yietc zungv nyei mienh, leih ndutv zuiz nyei hatc maaz. Yie sienx wuov zanc hiuv duqv buoz nziaamv yiem ziepc nzaangc jaax liouc daaih. Yie tov fongc horc ceng Ziouv Giduc, saax yie ndutv zuiz nyei win. Saax yie ndutv zuiz nyei win. Saax yie ndutv zuiz nyei win. Yie tov fongc horc ceng Ziouv Giduc, saax yie ndutv zuiz nyei win. Haaix dauh goiv hnyouv laengz zouv cing-nzengc, haih duqv Singx Lingh bieqc daaih. Daanh faanh yietc zungv fungx nzengc bun Ziouv, Yesu a'hneiv njoux ninh. Yesu a'hneiv njoux ninh. Yesu a'hneiv njoux ninh. Daanh faanh yietc zungv fungx nzengc bun Ziouv, Yesu a'hneiv njoux ninh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.